Kanan nyo pa ito guys, apunit ang kanda. Punit. Makain to guys, masarap. Oh, ito malaki oh. Ito. Tignan niyo guys, oh. Ito oh. Masarap to. Oh, dito pa oh. Punit. Masarap kainin. Oh, ito guys, jayap. Pwede mong kainin to kahit hindi maluto. Oh. Ito pa. Ay, walang laman. Marami guys. Oh. Guys. Achucha. Achucha naman.